Su tau kata ada mau maso bagini. Immanuel. Michael Latuheru. Fresh ya. Woi, orang paling banyak. Jaga sini, beta ada drone. Ya, beta ni bajalang. Kalau ada drone. Selamat pagi, diinformasikan bagi penumpang dengan tujuan Makahini, segera naik ke kapal KM 99 lewat pintu 2. Sekali lagi diinformasikan bagi penumpang dengan tujuan Makahini, segera naik ke kapal KM 99 melalui pintu 2. Halo, basudara. Iya, su lama lai baru katong biking vlog lagi. Hari ini karena bertepatan dengan libur panjang Lebaran, hari ini katong dua deng mama mau ke Saparua. Ada beberapa kegiatan, beberapa hal yang ingin katong laksanakan di sana. Seperti apa katong perjalanan ke sana, boleh teman-teman dong ikuti, basudara dong ikuti. Jang lupa subscribe channel ini dan semoga bisa menghibur basudara dong samua. Itu saja. Bagaimana katong perjalanan? Lihat saja. Saat meninggalkan terminal penumpang. Sekali lagi kami ingatkan kepada para penumpang yang naik Mana ini Maria tuh? Seng apa-apa, yang penting su di dalam, cari ontong gampang. Iya. Buang kiri terus ada, buang kiri. ma, iko ma. Sabar, anak kacil dolo. Iko ma, itu ma. Jang dorong-dorong e, Ibu e. Ini antri samua. Bisa lompat, Kak? Sabar, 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 ada ini. Ade mana? Iya, sayang. Mari, cepat, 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 cepat. Ibu. Bukan. Ela su ada orang. Oh, iya. Oh, iya, betul. Ganti deh. Sudah, ganti deh. Masih ganti, Bang. Akhirnya sampai juga di dalam kapal cepat. Ini penumpang cukup banyak. Sangat banyak. Katong lanjut nanti. Ayo, ayo, rapi, rapi, awas, pelan-pelan, rapi, rapi, jalan, jalan. Ayo, Pi. Sana, ciki-ciki sana tuh. Baka ojek jua? Seng, ada, ada. Ada. Ya. Terus. Ojek kah? Seng, kaka, ada. Oh, iya. Hah? Wih, seng yakin seng mo mandi di aer bagini. Ada. Hari ketiga di Paperu. Peru. Ya, kemarin katong seng ambil gambar karena memang katong istirahat. Nah, sekarang ini hari ketiga, katong mo pi mandi di pante. Mandi pagi. Mandi pagi ini masih jam berapa? Jam 8 kayaknya. Oke, seperti apa katong pung keseruan? Nanti lihat saja. Ini, yo. Katong su di akang pung pante. Ya. Aduh, aduh, aduh. Sombar di mana? Mana je kanal lain ini seng bisa sombar lai. Mandi sini boleh, sini seng ada. Apa ini? Kenapa? Nah, sudah jalang. Oke, basudara. Halo, basudara. Iya, setelah 4 hari katong di Paperu, di Saparua. Hari ini katong mau balik ke rutinitas seperti biasa di Ambon. Terima kasih karena su nonton video ini. Jangan lupa like. Mana beta, mana? Itu, jangan lupa like, share, subscribe, dan juga follow katong dua di Instagram dan TikTok. Katong dua pung Instagram dan TikTok ada di bawah sini. Beta seng ada TikTok. Oke. Terima kasih.